tu mamy szafę. W tej szafie się znajdują moje wszystkie skrzynki i takie. A tutaj mamy spodnie i koszulę. Tutaj mam takie bluzki białe. Tak samo. Teraz przejdźmy do tej strony. Malutkie wyjście. To jest moja duża komoda. To jest tak. Tutaj są skarpetki. Moje spodnie następne. Tutaj mam bieliznę. Tak samo tak. Tutaj mam różne książki i małe liściki. Na etui telefon zrobimy. Tam mam moje lalki. A tutaj są jeszcze dodam książki. To chyba jest. I pokażę wam moje biurko. Moje biurko jest